Tonight on the program, we look into Pheu Thai Party's ambitious aim to increase the daily minimum wage to 600 baht. Will this be possible, or is it just more popularism? Then we took to the markets to find out what people think about the wage increase. And we visit this watercolor painting exhibition, which highlights the cultural heritage of the Southeast Asian region. Swadee ka, I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. Considering Thailand's minimum wage is relatively low compared to other countries in the region, how good would it be if the daily minimum wage could be increased to 600 baht? This dramatic increase has been announced as part of Pheu Thai Party's manifesto ahead of the next general election. But is this even possible to achieve, or will it be just another promise to gain popularity? ในปี 2570 คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์มีเกียรติมีศักดิ์ศรี 600 บาทต่อวันค่ะ This is one of the main highlights of Pheu Thai Party's ambitious Think Big manifesto. The head of Pheu Thai family, Pathongthan Chinawat, promised that Thai workers will have a daily minimum wage of 600 baht by 2027. Other plans include a minimum monthly salary for new graduates of 25,000 baht, an average annual income of 200,000 baht for every working citizen, and the creation of at least 20 million jobs across the country. Even though such plans offer hope to many Thai workers, the ambitious aim to increase the minimum wage could be problematic. Many politicians and those in the private sector believe that such an increase could threaten the Thai economy. Among those against the plan is Sanan Angubodgun, president of the Thai Chamber of Commerce and the Board of Trade. He claimed that such a big increase in minimum wage would increase production costs by about 70%. Considering the current minimum wage is between 328 and 354 baht, even a step-by-step increase may affect businesses which cannot afford the rise. The Joint Standing Committee on Commerce, Industry and Banking has discussed the matter. Many of its members expressed concerns as they believe the massive increase of the daily minimum wage will lead to closures of SMEs, with large companies having to lay off their staff and investors having to move their production bases to other countries with lower labor costs. การเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยทางกกร.เราเองนะเราก็เห็นด้วยนะครับว่าก็คงจะต้องมีการปรับแต่ปรับเนี่ยจะต้องคือให้มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าจะไปฟรีซเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำตลอดเวลาความเหมาะสมนี่และอัตราขั้นต่ำเนี่ยมันจะเหมาะกับแต่ละพื้นที่ได้อย่างไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมที่อยากจะให้มีการพิจารณา Meanwhile, Prime Minister Prayut Chan-o-cha believes that the minimum wage increase must be considered by relevant committees as to whether investors and businesses would be able to bear this change. ก็ต้องไปดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะในเรื่องก็มีการเปิดเผยมาโดยตลอดว่าทำโน่นทำนี่มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะทำนะเพราะว่าวันนี้เราก็ทำโครงสร้างต่างมากมายหลายอย่างเพื่อให้มันไม่มีปัญหาในอนาคตนะมันต้องดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่าจะเพิ่มค่าแรงต้องกรรมการ3ฝ่ายใช่ไหมที่เกี่ยวข้องต้องดูที่ว่านักลงทุนผู้ประกอบการเขารับไหวไหม Even the Labor Minister Suchat Chomklin criticized Pheu Thai's plan as throwing a time bomb at business owners. He also said that whatever political campaign anyone comes up with, it must consider the economic impact it might have, not doing it just for fun. In response to the criticism, Pathongthan acknowledges that the current economic situation is not looking good, so it is not possible to increase the daily minimum wage under these circumstances. Pathongthan also explained that the minimum wage would not jump to 600 baht straight after the Pheu Thai Party becomes the government, adding that the economy should have fully recovered first in order that the minimum wage could be increased. การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องการให้เติบโตทั้งระบบทั้งประเทศ
นะคะคนทุกชนชั้นคนทุกฐานะได้รับประโยชน์ได้มีโอกาสได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติที่จะสามารถออกมาใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยลดหนี้สินของตัวเองสามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้ปัญหามีมานานมากแล้วค่ะเราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอนเราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะWhile 600 baht seems to offer a lot of hope for many Thai workers, especially those who are struggling to make ends meet, we took to the local markets in Bangkok to ask vendors how they really feel about the proposed daily minimum wage increase. Even though the current minimum wage is relatively low, most of the market vendors disagree with the plan to increase the daily minimum wage to 600 baht. They say they won't be able to afford to keep their workers or bear with the increased costs. แบกรับไม่ไหวเพราะลูกน้องเราไม่ได้มีแค่คนเดียวถูกไหมคะถ้าคนเดียวเราสามารถจ้างได้เลย800 1,000เราก็จ้างได้แต่ว่าผู้ประกอบการแต่ละคนลูกน้องจะต้องไม่ต่ำกว่า3ถูกไหมคะไม่ไหวค่ะยังไงก็ไม่ไหวจะเอาที่ไหนมาจ้างคะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ The vendors also felt that increasing the daily minimum wage to 600 baht would be impossible due to the current economic situation, and some of them even said that the plan was just to attract voters. มันเป็นไปได้หรอถูกไหมข้อที่1ข้อที่2มันจะกระทบพวกธุรกิจที่เขาต้องมีแรงงานเยอะๆแล้วณชั่วโมงนี้เนี่ยค่าครองชีพมันมหาศาลอยู่แล้วนะถ้าขึ้นเป็น600 บาทเนี่ยพี่กลัวว่าเขาจะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ต่างเพื่อนบ้านซึ่งแรงงานมันถูกกว่าถูกปะใครๆก็อยากได้นะ600อ่ะแต่เจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะแบกรับไหวไหมอ่ะน่าจะเป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นแค่กระแสที่จะหาเสียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นไปได้ก็คงจะไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนเขารู้แล้วครับถ้าเลือกคนที่จะขึ้นค่าแรง600นะเขาไม่เลือกครับ Some vendors also felt that the economy hasn't fully recovered from the COVID-19 pandemic, as they noticed that the atmosphere in markets is not as bustling anymore compared to pre-COVID times. However, the 600 baht wage might be possible, but only if the economy has improved. มองว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่เพราะเราอยู่ตลาดเราเห็นความเป็นไปในตลาดคนไม่ได้กลับมาเดินเยอะขึ้นคนยังกลัวเรื่องโควิดกันอยู่แต่ถ้าคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นมันก็ไม่ยากถ้ามันจะเกิดขึ้นค่ะ On the other hand, some vendors believe that it would help ease their financial burden if the daily minimum wage increases to 600 baht, as the living costs have been increasing. ว่าน่าจะช่วยดีมากเลยนะพูดถึงเพราะเดี๋ยวนี้นะของกินมันก็แพงใช่ไหมคะพูดถึงข้าวแกงขั้นต่ำก็จานหนึ่งก็70-60นะคะพูดถึงป้าว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยอะ While most of the people we talk to are against the idea of increasing the daily minimum wage to 600 baht, some of the academics think that the current rate is not enough to even cover the basic cost of living. In a discussion about whether a minimum wage of 600 baht is just a sales pitch or is it possible, Associate Professor Ladilong Withiarat of Chulalongkorn University said that the minimum wage is not something that will change according to market mechanisms such as supply and demand. However, it should be a guarantee that when a person has a job, they will be able to cover their cost of living comfortably. เพราะฉะนั้นต้องถามว่าไอ้ตรงนี้มันตอบคำถามหรือไม่ว่าค่าจ้างขั้นต่ำเป็นหลักประกันวิถีชีวิตของลูกจ้างที่จะอยู่อย่างปกติแล้วทำงานในระบบที่เขาเรียกว่า38ทำงาน8ชั่วโมงพักผ่อนกับครอบครัว8ชั่วโมงแล้วก็หาความรู้ไป8ชั่วโมงมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงฮะเพราะฉะนั้นต้นทุนที่จ่ายก็คือความไม่ปกติของการครองชีวิตของลูกจ้างเพราะว่าค่าจ้างมันถูกเกินไปHowever, the vice chairman of the Employers Confederation of Thai Trade and Industry said that as a business owner and an employer, he does not agree with the minimum wage raise, but there are regulations to follow.
There is a tripartite committee to oversee minimum wage rises. He sees the current talk of a minimum wage hike to 600 baht as more of a marketing spat for political gain. There is no principle behind the number 600 that is being advertised. The political parties are promising it while the private sector is going to pay for it. มันก็เป็นการตลาดนำการเมืองใช่ไหมแล้วก็ถ้าตลาดนำการเมืองเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่จะใช้ได้ครับนะก่อนหน้านี้ก็มีพรรคไม่เอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันเขาก็ชู400ถ้า450ใช่ไหมเขาบอกว่าของเขานี่เขาทำด้วยปีเดียวนะไม่ต้องรอ5 ปีเห็นไหมแล้วก็แม้แต่พรรคขั้วรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็ชู490 กว่าบาทTanit said the politician cannot just state that if the minimum wage is higher, the economy will be better because there are so many things that contribute to the state of the economy. Tanit agrees that the minimum wage will eventually be raised as he is part of the tripartite committee that oversees the minimum wage. Associate Professor La said the committee can be swayed or advised by politics, meaning it is not totally independent. Tanit responded that it is a long-standing mechanism in Thailand and it should be followed. ไอ้ค่าจ้างมันจะเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่ามันประเด็นหนึ่งแต่เราต้องผ่านคณะกรรมการไตรภาคีมันจะมีชี้นำหรือไม่ชี้นำอะไรแต่มันก็เป็นกลไกที่อยู่มา30 ปีทำให้ประเทศไทยมาถึงวันนี้คือผมกำลังบอกว่ามันไม่ง่ายไงที่เราบอกว่าค่าจ้างสูงแล้วเศรษฐกิจมันจะดีนะอย่างนี้ในโลกก็มันก็รวยกันหมดดิ And the daily minimum wage increase will still be a huge debate even after the elections. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. The Royal Thai Navy's Ratanakosin-class corvette HTMS Sukhothai sank in rough seas in the Gulf of Thailand on Sunday night. 76 crew members have been rescued, 6 were found dead, and 23 are still missing after the accident. The Royal Thai Navy, along with related authorities, have been intensifying their air and sea search for the missing crew. ไม่ต้องรับการตรวจสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่ใช่นะเพราะผมก็มีสิทธิ์เท่ากับท่าน Prime Minister Prayut Chan-o-cha announced his decision to join the United Thai Nation Party, declaring his candidacy for the next general elections. He also said that there are still many unfinished projects which were initiated by his government over the past 4 years, which he would like to continue to complete. He said that he has already informed Deputy Prime Minister Prawit Wongsuwan, leader of the ruling Palang Pracharat Party, about his decision, adding that there is no conflict between them, and he insisted that his decision is in line with the democratic system. The House of Representatives voted unanimously to remove Section 3 of the Cannabis Bill, which will pave the way for the passage of the bill to decriminalize cannabis and hemp. Supathai Jaisamut, partyless MP from the Phumjai Thai Party and chairman of the House Committee scrutinizing the cannabis bill, said the removal of Section 3 will not make cannabis a narcotic drug because an edict from the Public Health Ministry issued in June has already removed cannabis from the Category 5 drugs list and designated it as a controlled herb. More than 400 villages in 12 districts of the southern province of Pattani are underwater, forcing many residents to evacuate to temporary refuge on roads with their valuables and animals. Runoffs from neighboring Yala province have increased the level of water in the Pattani and Saiburi rivers, causing them to spill over their banks, inundating hundreds of villages, mostly located near the rivers and especially in Mueang district. Moving on to something lighter, which is arts and culture. Tulip Nak Sompopla will take you to this watercolor painting exhibition, which showcases the cultural heritage of the Southeast Asian region. Simeo-SPAFA, the Southeast Asian Regional Center for Archaeology and Fine Arts, is hosting a special exhibition of watercolor paintings.
highlighting the cultural heritage of Southeast Asia through 60 newly created works by 4 artists. Visit Pim Pimon, Sakha Hom Sawat, Lab Ampayarat, Sanan Ratana, and Dr. Phontham Thamvimol. These paintings showcase famous cultural heritage sites across Southeast Asia, including icons such as Wat Chai Watanaram in Thailand, Bayon Temple in Cambodia, Prambanan Temple in Indonesia, and the Plain of Jars in Laos. They will also be published in 2023 calendars, journals, and postcards. ด้วยเงื่อนของมรดกทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ตัวแทนของแต่ละประเทศในอาเซียนรวม10 ประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีเอกลักษณ์ของแต่ละชาติขึ้นมาอยู่ในปฏิทินหรือในไดอารี่เล่มชุดนี้มันก็ทำให้เราจะต้องหยิบเอาจุดเด่นของแต่ละประเทศในทางวัฒนธรรมตัวนี้เอามานำเสนอให้ดูแล้วอะไรคือชาติไหนที่ชัดเจนด้วยผลงานไม่ต้องมีดูคำอธิบายครับสีน้ำเป็นสีที่ดูเหมือนเขียนง่ายนะเขียนง่ายแต่ว่าจริงๆมันก็เขียนได้ทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าจะทำให้ได้ดีเนี่ยมันจะยากหน่อยนะแล้วก็สีน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องตัดสินใจรวดเร็วฉับพลันมันก็จะมีความสดมีความเฟรชอยู่ในตัวอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของสีน้ำปัจจุบันเนี่ยสีน้ำเนี่ยเข้าถึงคนได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็มีกลุ่มคนที่ให้ความสนใจในเรื่องสีน้ำอยู่แล้วในวงกว้างในประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโดยพอเป็นเรื่องของสีน้ำเนี่ยผมว่ามันจะสร้าง impact ออกไปได้มากทีเดียวนะครับ Sanan said that spending time creating these paintings make him see the astonishing craftsmanship of people in the old days creating all these heritage sites. He also believes that these paintings will inspire people to travel to see the real thing. มันก็คือซอฟต์พาวเวอร์ชนิดหนึ่งมองประเทศต่างๆเพื่อนบ้านมรดกทางวัฒนธรรมผ่านงานเขียนจิตรกรรมผ่านงานผลงานจิตรกรรมสีน้ำเนี่ยมันก็คืออย่างน้อยเราได้สื่อสารให้กับชาวโลกนะนอกเหนือจากอาเซียนแล้วสื่อสารให้ชาวโลกได้รับรู้ว่ามรดกทางวัฒนธรรมของอาเซียนเป็นอย่างไรแล้วมองผ่านตาศิลปินแล้วออกมาเป็นผลงานที่งดงามได้อย่างไร Simeo SPAFA is an intergovernmental organization promoting cooperation in education, science, and culture in Southeast Asia. The organization was founded in 1971 and has been conducting numerous training courses and workshops while disseminating information and knowledge about cultural heritage through publications and academic journals. ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้11 ประเทศเนี่ยเราก็มีแหล่งโบราณคดีบนแหล่งที่เป็นมรดกโลกเป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่พูดง่ายระดับโลกอยู่มากมายนะครับในทุกประเทศแต่เราจะนำเสนอในสิ่งเหล่านี้ให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้รู้จักกันได้อย่างไรสื่อที่สำคัญได้ออกไปมากแล้วก็คือเป็นภาพถ่ายแต่ต้องการที่จะนำเสนอในเรื่องของเรียกว่าเป็นสื่อสีน้ำมันเป็นวิญญาณเป็นการแสดงออกเทคนิควิธีแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะลึกซึ้ง Kemachai said that drawing or painting, instead of taking photos of places, required more creativity and imagination than quickly snapping a photo of something. He believes painting and drawing can inspire people to look at things in more detail and therefore help them to appreciate and love cultural and artistic heritage more. This exhibition will be here for you to explore until the end of March, Monday to Friday, and 8 a.m. to 5 p.m. except for public holiday. So come by and see it for yourself. And if you want to take something home, they have calendar and also a diary for you to take home. Tulip Naksampoplau reporting for Thai PBS World.
And in this episode of Home Away, we talk to the author of the book, The Adaptive Economy, Pheu, as he explains why he thinks that the future of work is going to be green. The 2020s might be called the golden time for environmental tech startups around the world, with more people sharing their concerns over climate change and related issues. Young workers see the importance of the environmental crisis and want to be part of the solution. And those people are literally leaving their jobs at Google to work on climate tech solutions because they believe climate change is the biggest problem of our time, but also the biggest opportunity because every problem needs a solution and solutions usually pay for it. So actually the World Bank is estimating that to be a $2 trillion economy by 2025, which is tomorrow. So you can imagine how many jobs gonna be created in that industry. John said he sees the biggest growth opportunity for employment approaching 2025 in the sustainability and climate industry, and that's why he believes that the future of work is green. There are an estimated 1,000 startups in Thailand, whereas our neighboring country, Vietnam, has 3,800. John said the Vietnamese government has been cultivating talent, while the US has been outsourcing a lot of engineering work to Vietnam for 20 years. So there's that culture of engineering that is pretty strong there. One thing that's not that strong compared to Thais though is creativity. And I've seen that in many cases. Thais are extremely good at designing, creating things that are really incredible. Being in the movie industry, every movie from Hollywood you can see the Thai names at the end. These are the creative teams. And also for my industry, which is technology, front-end design, UI design, Thais are the best to me. According to a survey by the Thai Startup Trade Association, their members' average turnover was 11.5 million baht in 2021, growing from less than 7.5 million baht just a year before. Each year, around 53.1% of the association's members generate revenue of less than 10 million baht. Most startups admit that they are facing financial problems. But another factor came in is the access to funding. And I think, unfortunately, in Thailand, it's very hard for Thai entrepreneurs to have access to funding when they begin their business because the banks are not really understanding what technology opportunities are just yet. And access to money at a very young age for a company is very difficult. And this is for that reason that unfortunately Thailand have a lot less startups. In John's view, Thailand has what it takes to be one of the largest agricultural technology countries. The country just has to realize its own strength. And I'm hoping Thailand will leverage its strength to now see further into that next opportunity, which is not Web 2 or Web 3, but which is actual hardware, and specifically in agriculture. I think Thailand have all the cards in hand to be one of the largest agricultural technology country in the region and be able to feed not only Southeast Asia, but the world. I think that's one of the industry that Thailand have strength, and we can start to see some of the largest conglomerate in Thailand looking at that, enabling startups from agriculture tech, food tech, to be really starting to emerge. And that's where I really see the opportunity for Thailand in tech for the next few years. For Thailand to change from being a technology consumer to a producer and be able to export world-class technology, support from the government is crucial.
On top of that, businesses may need to think outside the box while being concerned about social and environmental impacts, as these are future trends. Jirapa Bunyatat reporting for Thai PBS World. And considering the environmental impact is one of the most important things when doing business. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:45 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. Swathi ka.